Chronicle nihna bung 30. Paikan Kut kisakkholhna. Huan Hezekia in Israel gam leh Juda gam teng ah mi a sawl a, Ephraim leh Manasseh gamte ah leng Toupa Israel Pathian adingin paikan ankuang nei dinga Jerusalem a Toupa in a hongpai dingin lai a khak hi. Kumpipa leh a miliante leh Jerusalem a mipi tengin a kha nihna ah paikan ankuang neih a sawm uhi. Huailaiin a lui thei nai kei ua, siampu kihihsiangthoute a tam nai kei uh, Jerusalem a mipi a kikaihkhop nailouh ziak un. A thil sawm uh kumpipa leh mipite ngaihin a dik hi. Huchiin Israel gam teng Beersheba akipan Dan phain Toupa Israel Pathian adingin paikan ankuang nei dinga Jerusalem a hongpai ding a puang dingin thu a kihihkip ta hi. A dan bang takin huchibanga tamin a hih ngei nai kei uh. Huchiin lai taipih mite, kumpipa leh miliante uh laitawiin Israel leh Juda gam tengtenga pai dingin kumpipa thupiak bangin a pawt ua. Nou Israel suante aw, Assyria kumpipate khut akipan pawta khosuak sunte, Toupa Abraham, Isaak leh Israel Pathian lam hong nga nawn un, huchia nou lam a hong ngat nawn theihna dingin. Nou zaw na pipute uh leh na unaute uh Toupa a pipute uh Pathian tunga thil hihkhial a om, segawp dinga donsak lou a na muhte uh bangin om kei un. Na pi leh pute uh bangin genhak nawn kei unla, Toupa kiangah kitulut zaw unla, tangtawn a dia a hihsiangthou a mun siangthou ah hong lut unla, Toupa na Pathian uh na sem un, huchiin a hehna thupitak na lak ua kipan a kihei mangsak ding hi. Toupa lam na hong ngat nawn uleh na unaute uh leh na tate uh sala man miten a hehpih ding ua, hiai gamah a hong pai nawn ding uhi. Toupa na Pathian uh lah chingthei tak leh zahngai thei tak ahi ngal a, amah lam na hong ngat peuhmah uleh a hon nuse kei ding, a chi hi. Huchiin lai taipih mite khochih a Ephraim leh Manasseh gam teng ah Zebulun phain a pai ua, himahleh amaute nuihsanin a na simmoh uhi. Himahleh Asher te leh Manasseh te leh Zebulun te tampi a kitulut ua, Jerusalem ah a hoh uhi. Juda gamte ngial hoh Toupa thu a kumpipa leh miliante thupiak zuiin Pathian in lungsim mun khat a pusak hi. Paikan Kut zatna. Huchiin kha nihna ah tanghou silngou sohlouh ankuang luina nei dingin Jerusalem ah mi tampi a hong kikhawm ua, a tam mahmah uhi. Huan a thou ua, Jerusalem ah maitamte a la ua, gimlim halna maitam leng a la ua, Kidron lui ah a pai uhi. Huchiin a kha nihna a ni 12 niin paikan ankuang luina a gou ua, siampute leh Levite a zum ua, a kihihsiangthou ua, halmang thillat toh Toupa in ah a la lut uhi. Huan Pathian mipa Mosi dan bang takin amau mun chiat ah a ding ua, siamputen Levi akipan a tan uh sisan a theh uhi. Mipi lakah lah kihihsiangthou lou a tam ua, huaiziakin Toupa adingin hihsiangthou dingin, a siangthou loute tuam dingin Leviten paikan ankuang luina ding a gou uhi. Ephraim, Manasseh, Issachar, Zebulun mite tampi a kihsiangthou thei keina ua, dan lou bangin paikan ankuang luina a ne uhi. Himahleh amaute adingin Hezekia a thum a, chingthei Toupan michih a lungtang a, Toupa a pipute Pathian, pathian zongte mun siangthou sinsakna dan dungzuiin kisiangsak kei mahleh ngaidam hen, chiin. Huchiin Toupan Hezekia thumna a ngaikhia a, mipite a hihdam ta hi. Israel mi Jerusalem a omte tanghou silngou sohlouh ankuang luina nuamsa takin ni sagih a zang ua, Levite leh siamputen kaihging ngaih tak toh Toupa pahtawiin la nitengin Toupa a phat uhi, la sain nitengin a phat uhi. Huan Hezekia in siam takin Toupa kilawm taka phat Levite a lungmuan hi. Huchiin Toupa a pipute uh Pathian kianga thupha tawiin lemna thillat lanin ni sagih ankuang luina a ne tawntung uhi. Paikan Kut lop hun behlapna. Huan mipiin ni sagih dang ankuang lui nawn a sawm ua, huchiin ni sagih dang nuamsa takin ankuang a lui nawn uhi. Huan Juda kumpipa Hezekia in mipite bawngtal 1000 leh belam 7000 goh dingin a pia a, milianten mipite bawngtal 1000 leh belam 10000 a pia uhi. Siampu tampite a kihihsiangthou uhi. Huchiin Juda mipi tengteng, siampute toh, Levite toh, Israel gam akipan mipi hongpai tengteng leh namdang Israel gam akipan a hongpai Juda gam a omten nuam a sa mahmah uhi. Huchiin nopsakna thupitak Jerusalem ah a om a, Israel kumpipa David tapa Solomon chiang ah huchibang himhim Jerusalem ah a om ngei nai kei hi. Huchiin siampu leh Levite a thou ua, mipite vualzawl ua, a aw uh ngaihtakin a aw uh ngaihkhiakin a om a, a thumna un a omna siangthou van a pha hi.